A chatamach. Tu gar talín searnis. Na ruirt mé leat nach bhfuil mé anrad ar bé éthe. Ach an éis sealm, tá tú gcónaí gur a bathe a há siar am a bhéal. Na trí rúni be ge léthe mar sin hé. Jesus, Dad. Sus in lánach gúil me imneach fút. Ní tú gihe do gána leinti seo. Ní mé ná éthe, oké? Ach cai tú éirecht a dhéana. Nach bhfuil... Bert le cóú amanis tá sam. Ach an bhhaile tá fác ag an Jason sin ar muine náling. Jason? Nach eis na dácu mar atá. Mám se grímar ís ar be sin a fel me se rálit. Stop a Jerem! Tá mis se cholamach. Sú ce tá seánín bochtaí an se féidir. S bhí me go le hórta go tráineo. Cha me sam se gimocht be se chuáán é mar. Tá sam móir a chanú níor sa éistóir. De tá an árá sa féidir. Hina go chu níos mna chéad láide chu mar dearrá. Aní bhfuil tása behéid. Bhil an sé leis go bháir náúna seú bhil sin an rud is táhachttaí. Os sam go bé féidir. A chairín bhfuil me mar sin héin ar nó. Bháil, má bhean bháil. Níta tú bheith mar san chaúir go dó cearhain gasar. Hiic tú go má fiúháin. Hiic tú go gachma deúirta éis bhuiil cínt. Hiic féidir. Hiic me go má sin. Mes tú féidir. Me chanúd ra le go le thug a bhain skipú sin. Go tá geistead? Bhfuil féidir a réitias gur cheap siad nach ramut sásúil mai dearrá. Bhil má bhean nach chuil bhartain sí sa tábhar is náhaid. Susaí? Was go bar sís mala de hell feather. Che le bhúte sinna a súsí lena? Tá mé marigh sin is cín. Ach níta tú héad sinna hógeal stóirí? Cé fá? Ó mar ganna tí stochar go fáistína tatú pór lení. Brenn óire. Tá mo chlik an skylte. Agus manún sé sin sachtana tá mé chumach lei seachtan. Ní téisco. Am sa tás nach bhú téisco lena. Ach fá go mé páistín sinna do ghóléitsa agus spéis an uair sin gur fiún teidir vintir blóid. Tan ceart a stoi. Well, sure mé am réine an siidir hála go siad ceaniam. Na bhí chéim líbe faoisi ar stóína tóce muidir éis bhtíad? Ó tóce muidir éise a stór cinnte plán. Silení, bhta ce go maiid go an tí sin, ceim mailtí. Agus maidir sem mólagtí, crackers heime, tá do riontochaige. Crackers? Sé, í be peice go bunistí lení. Haig, Trína, níos cé? Gaile ní bheith mistí hééis am lúnne. Ach, Trína, tá sa gúil go leir eibrile déana gain. Ba be sé sochló móireach. Ceirt bhí do ducin hart an teachanacht. Déit mé dúna ggóin. Ní chucha tú nacht, ná éon í eile chuid. Ná ban an cligan síim, ní rámach smuoine. Ceap me gur tháinig mu ar sacrún í hána. Sin déidir leis an obair sa maiile, agus is bleicíocht. Bú a gur éis sinna churna líar tain na bharmsa. Gus ar ceistí sin? Tá bránarm, ach. Ní féidir fannacht amach an na chéile an chuid eile dar saoil. Caid eibbrú le chéile? Tá sam. Agus mar féidir é seo chur taobh hirdóing, Tá feid mór a. Tá vinsteocht bhile tróna. Níach me le gá láa. An ggéar ámcha leis. I ddigan tú? Tuigim. Le gas an álinn sin bháide? Tá mé na sa meach go féidir. Fecinn chip? Cyn a hyn. Hiile mar ganna. Stop it, tá í des. Web sa maid an stoi chusí na marcan is na lehanana a bhí sí har des bailach a cháid. A gan ína lenin, de go tú sísan sin híos, cúidir na musca sin a réad, is be me sístaí a ganú mé díbeach má féri. Nes, tá sí gá bhil. Níl sí gá bhil bháid. Bhil, beidir go an sí cáil lead a gén bheith gan síiste, ó sinna méid. Sinna méid? Cyn dach ar y tân waide. Na chwar liam ai hen cwpl crygwyd y man yn y fi sé ffos yn is. Níor leag mis an láh rí bhar liam wama, agus níor leag peidir an teáin lábh channa deit. Manum gorog me hen cwpl bosín ar y túní no ar y hest y siawai. Tá samsa go tugus, agus níor henne seile mach an deit. Waide. Gwyd i dyn tart agus na byd yn y sgél chaidach yn nôr sio.
Anú, nach chuir tú hen cúpla slepa gosú fása níos agus achan nerid le líam níarn se blas do chorit. Cósait an nearna se do chum nó nach nearna. Ar a seafúid, bhí am chuir mu teas am lúna níos minicí, so go tar áris le an let. So, ní leirtach go ghilteach a file agus sin save and sin brew close. So, is. Tí minute sé. Ja, dat het in aan op de gooien. You know, during my klaar eentach in de website. Wat zeg me sé komsach. Wat zeg het heen roosje. Tá mis ik heb ook wil over lew rellen. Echoíb? Jes moet er toe. O jaus, get ar siúlan seo híla go bra leabhar eile slíh cholín. Wel, tá me críimir weer. Tá near stiffin se ha mar réús nach nechas a géad leir. Agus sinna sem, bhil tú héana an anna ruit sin nósaid. Go é chun. Tá, gus tá me anna gal seach san neidir lín freisin. Tá sé éisco go leor, fannis go vecin tú. Nes, nar a hestín witse a bhil agus rúda cínte áil, chun tú stechan se mar hamtanis na báid mhóra agus an sin teipelin tú sé se. Galway. Cookers. Nes, agus fannis go vecin tú. Mahu. Listen, Thomas go le loan, so am I to cart to learn shall attain? Oh, ben mis sin cínte. Ná beh fáitir ber rómsa tá me se ar bar. Okay. Well, feic me sib. Ag meastan. Well, sé héra. Brún tún crappa seo. Agus tá an na lista seo suas. Agus pucan tú mach in ceanna suirla. Tá sé teach suas is, fins I réana svikt. Sála mach díle stéis na hér. Galway hookers a dirt tú. Mandy, call me. I know what you'd like. Luscious Linda, would love to hear from you. Don't be shy. Es op mach dír, sy'n byd lefyd srelaf sy'n. Anú ní mis chus wasan sin nach chuhéin. Na rúrt me led, go dagan sé suas go mwychas. Well, ar a lé taobh nugad. Tá créúí. Nar dhé control le seáil? Ó níl, Tá se th céan. A bu heasta na háta an taobh go le líhéid jogad. Bhfuil ar nó tá siúrailt. Níor chuoine tú bhchain ar átra Los Angeles. Bhglarm go bhain péiste troplaide. Déach cáir cheannach go sinna bheith an siúrailt. Go tí dhéine a bhí péiste for droide. Ní bh sin forrast. Ní bheochainteach mar sin héin nach bhb sin is smó Hastings cáid agus gorá. Sei. Go tí dáide le tuismathe a bí péiste go horta. Os tá Angela. Níl sam beran na beo. War hain den dhéanú sin de gasan lech. Anú, beidir go chaú lobach nach rá sé dé. Go leis tarla ceart go leoras dói. Steachar fis a bhéh daine. Ó go dtíhann steáid. A buchasta dhé tá daoine a lóirte má far a dtíime sin inis. Bhín le annar na néirí dhé. Se bhfuil seanúil sé stoi go mín feite ar roií láist. nó nach mín siad cínte. Níú an deasa le chuir liidirna mar dearrá mar me te fiar. Beirrudin teart a réit na péiste bag agar tú gontart. Íst, caiim sé Jeffrey dhéanú. Í go measú seo. Ce go leor Angela. Óra. Ó, Daniel. Ó, bhfuil be se chuir súsaí bhfuil. Ó tágur magad bhide siúad ní seir. Tá na marc nimi á héan agus níor John bhain domáiste gur fáiste buchas a dí. Nach an táhachtí sto. Tá sé go dtíhanna. Agus Daniel bhfuil a chaintear gás cuastí bhfuil an dáta sacraí na tada. Ó níl tá is fós a fannacht. Ach leúna dé nuair a chuchas a lá, gear Pinos géir a Jason ó canar nó diran nó ce cin tanam thugann sé ar hain. Daniel, cai mar á gúla an bheith samart, agus é go bhfuil tú déile leis scéilte. Ó, cin fáinir tú sin? Mána mu sin nach chaile ar bheith sásta fannach le cústa le Pinos a chuir Jason ó canar, agus bhhaile sé tinín. Jeannar a peidir sé héine braid a dhéanú bhlách. Tá an smach deit sartain bailíart. Ní sam fi sin in siúide. Nis ní me siúháinna tá árá sin bitse. Ó caiim is choile stechantas, fe mé díú daine le comdé. Teúr braitseo chuireach féach ar do bhrálach. No agad a haig. Go dtí tarí sin? Ór a costainnig cetar. Jo sam.
Chicken tosa an drochhála chuir do wax ar munin. Tá mu sé cur fannig orta. Cunne Jés na macho Susie agus a machoras an rún mar maicim se ríise mar mé. Sé dí deala chanúis. Cunne do chuil brega go dtí lána cúste. Brega? Nach mór an árathú a cosan stúach heis an jarne sé. Ag bula Susie wacht agus é gompar a fáiste. Cés ar dan bhí a hain? Nach had atá an tóir a trid ach ar a wacin bán. Ar bhí sé leat a foiig a le a hall. Níor sé gesta go mé nach na harint. Tá brónarm machar mé asib. Céim fá mar scuilse. Ní mu gur an seog an chreaach se ní muin. Í an tala goach. Bartháin rialta. Iar treidir? Foiig a naim G. Stí pá. Cyfannu siart. Chor yn galad gydanig Daniel Sian Chola fe pacw ortas cor o wale. Agus ar noie. Chor tas ydy ie chosan. Mar ysgrea. A haig, wel no me dadle de hel. Mae Tony Lwtsia.
Tága má. Did mé dearmad ar an méid a dúirtúna a hena mar sin. Gur faoi. Bhí mé smuoine ar de Harriscant. Ar anis? Bhí. Agus bhháilim ghlacha leis. Sin má tú fós chá Harriscant. Tá. Bhil láte bé éach mar leir faoi, níis. Gomach agus casa me leit, tí bh mó ar chóil an fáb. Cé fór tú tíintsin? Tá mé gur díaltas a bhaint go maithir. Díaltas a bheith. Ó, gus céir ar an sé na seart. Bhíl sé an caidirid a héin agus Jason. Ar agus fáir na sé díomh. Brenna mhúil a gur an páiste, duine sé héalní séca. One second. Ceach é bhfuil sam nach da bh clas be goile go a chuide agus Danny Boy tí hiaró? Níl me sé gur an páiste seo. Tá dúr an chud sé, briseach sé críime ahar. Agus dhéanaan cúpla pínas chumá. Te fá gretaniu. Agus na bréige tá intiad go dtí seo? Is tóchail go gaiit mé rost. Má an páiste bhaid teúr mé chuid sé. Ach tá mé gur 3 míle. 3 míle, ha? Tú hast a dewd, bhfuil? Ghlacha míle 5. 10 míle, tóga nó fága. 50. 10 agus 5 nar bhééis an páiste an. Agus taring óim me siar na cisna chur mé le Jason. All right. Lacha me leis. Ach tá me gur crahúnas nach gúseo for Jason. Laura mé le úna níis. Ná bé caiintlam fin céarán sin. Ar nó ní léon meas ag go ormsa ná ar mar fós. Cíhain hir tú sin? Ní féidir minse chud. Úna is chuneart. Níiad mar tíar mar sin. Tá hála. Is féile mé seorrá. Chir sé a ládristeach i gcuasaí nach manin leis. Cin is cuasaí? Cuasaí pásanta bheith? Cuasaí dlí. Sílam go gapan sé go bhfuil mé ró dhéon mar háda. Well bích an dealaige mar ní mis go le arú de éar. Ja, agus ceart a fádat. Brenna, pick my ball, okay? Okay. Slán. Slán. Ceapúna go cearcom sa gléacóir nuair bhí Jason sa teach. Look, ní spiadar bhíonam sa riamh, gus na mis go leir go éon bhean. Ó iad, cainteara, Brenna Hall. As cumlum. A horsint! A bheith an leir leat for a second. A cinnte, ceart hart. Bhháilim ráitis nua dhéana agus na cisna chur mé le Jason a haring siar. Bút a ránis ná ré Jason a bhúil tú? Táim. Is uafásach rud é ionsaí chur le den ag an Susie. Cé far lu tú Jason mar béir dhéana? Bhfuil sé curbrúirt? Níl. Bhfuil éon duna eile a curbrúirt? Níl. Cé donsa chu mar sin? Ní féidir le rá. Timpiste bhí an. Cé acu ní féidir leat a ránú gur timpiste bhí an? Ní féidir le rá. Má a duine ag bagartart, arbalam, agus is féidlam sa stopachar leis. Ní mar sin atá sé. Look, bhháilim an ráitis ahrú, agus tá sé de ceartta me sin dhéana nach bhfuil? Tá. Well, a rálinn mar sin. Fech, mas rud é gur bhúil den ag an rú, ba ceart go dóg fí é. Tá mé ag impiart. Smuoine a ríis sa le darnín tú na cisna seo siar. It's smuoine mai faoi agus sin bhfuil weim. Agus manúlta sásta ghlacha le sin, bháilim leart le gáda eile. Carcalór, aróim an rátas. Tarlam go dtí stáisiún na gádaí. Go leis céil. Hello? Okay, feic mé sin thu. Slán. Hiya. So le dosa tú cosig bhí duine gona pilotí China agus bégan gom seasa bhisteachó. Chríal me glíoch. Fáilte bháil is dora. Seo. Chiail me go marachta me.
Yn i'r yn loch da dedro. Wel, ni rawch. Siam yn eisiau sy'n hyn, mae'r roedd y cyns le rad ffwy. Ni lawch gyda mae bro sost gwyl dy smael. Oh, right. Roedd y weg do'n siarad at hyn, mor sy'n. Bi cynta. Dar yma wemw. Agus mi eisiau leis y stor. So, ceir chwi wel Oscar. Ie, da sy'n eith fawr. Brenna, rydyn meg galor mac na ffwy agus mae mi y stor agus. Wel, camid Rachel ka all ar yn sgil. Ca, mae ni mis na cwrsws le sio. Tá sam nach chwyl, agus níl misach an yrad. Agus tá sé ag teacht adran. Ní hestí wem gymain meg ag argoin te hille. Ni hasti na wem se. A cydym sgwm ni le fwy. Níl is am fós. Ac is dócha go bean chéadrod atá le déanamh ná lawrs le róise. Wel lawrachtas le. I dyn darlin, dyn ddim eisiau mynd ffitr hwn. Ys gael Ta bawd cryn o'r am y nocht le hydyn i'r special dy gyn. O, yn wylinis. Cyn dod? Cad fan gydyn nocht. Ach dyn darlin, ta ddyn ar ffad am le ffaid sy'n cheart chwyr fyd dwele. Wel, is mal am eisio. Beidir go cheart am imach nís minici. No, beidir nar cheart a cheachtar ag an toras an seo ágal a rísca jo. Wel, tá gach rod yn ord. Gymai. Gymai. Ba cheart gymach si hyn yn sia. Nw meid y beth hestanish. Tá sagad na siasa cop heis mar sin sa chórt. Fiúgus mis an seo mar rinne agad. Ní féidir le duine go ceart a hórtús. Ja, tá sa masin nach ní yn sé seo yn dochar a hanid, da. Gan yn sé si mi sé hall yn seo mar a bwelym... Wel, bwelym cwpl o ffocl o fe am le hyn, sol o sain o'r mwyd tada. Ceach galor. Hei, hei! Patch up to got a picture line. Wel, stach gael, blan o'r ffilm, can I tell you? Ni stach a gael y gol cwpl pyntu fe ti'n be, sy'n nad na fecer swyb. Ani he mwys. Was ik het eens hier moest... Ach ja, we gaan jaar nog trosten toe moet. Wat vet toe nog trosten. Right, maar schön. Was ik het eens toe? Stach laten nellen je film. Oh, bil daarom. Ach nou, daar moet die een kari samarolib. Niet in de moed. All right, ik moet zo nu. Oh. Siogad, an ráis nua. Mar a ecanstú haring mé siar na cúisna chuir mé le Jason. Tá sam. Ní me caint le úna ní sluchte. Nis. €10,000,000. Ach, cadw e sio a haino le dosach le mai gachrwb e ffigiwl. Cé a hain? A ní lánach min sgrífin rá go gatú de fáiste a chiúst de henahead agus de henbáid, taig agus Angela O'Giron, well, na di vertra. OK, cod an pean. Is ní le bair ó hénig. Ja. Ah, Cailín. Nis. Gwedi wait solid, ja. Páric, shall we, Susie Lachlan, Susie, shall we Páric o Cain, hem? Tá Páric mar a chumisisiir a minna, tá se mar iné agin. Nis, bí sainal, mata tú na an. I should be getting to that out. Papa Jasty. Hey. Hey, wanna meet it? Don't do more. I can't tell you some other. She's all good. She's more kahu. Tu should not hold that door do. Niet moest. Ik moet je dan gaan. Ta, maar ta. Wat nou goed zo ta, hebben ze. Ik moet je best dat heen doen. Het toer al naar goed. Jo, niet echt je moet al je persoon je nu hoor. Want toen mensen rond zien, kan maar eens zijn doen. Maar naar wat leggen dat moest. Mam şu makro katragi. Ana rolüp gümmek yol hapı bıraktım. Olsa sen görüp hadi. Ha? Monsieur? O yoni rolda hemus, ta de te. Akıllı. Bakma var mı şu?
Fec. Na gur ar teachtar go déasa. Bhfuilinis. Ja, abal sé gur chuir ehead ialchad súsí na cúsan í Harid siar. Réidir mus. Cud seo cléasa le leúna seirta ba? Á, ní he, sé fiar. Ei leáig. Gapta gáanta na gapal. Cé chuiste teáil ar air leid chur na lai arína arhairt gosgurnacht. Ó ní bhí sé rinne, sí ró se rinne. Bhí sé héim fri buig an obair chu sí féinhearú go rionna hecht na háit. Cebh céir do tháinig arína tásúlam go marise. Hé, tá tú brenn go háil na stór. Tuigeann nach gan tú an sláir jazz sin a thug mé go lá Valentín. Ó, Vince, tá brnarmach. Tá mé heapar go cháil me. Níor cháil, tháinig mé caite steile do chuid stocie. Go an, rostaí. Hi. Róise, híl mé gur bí a riana bhíteach. Ja, wel, bhí sé le heachtach bhí ar casa le Susie. Agus bhí mis níos fuide chun chéna mar cheap me so. Thgur man de a hapú am chaile Oscar. So cá se? Ó, ní rúisi sa fós. Ó, dúis me se. Fán, gá nóméid go maiid diime, oké? Ó, Dad. Wel, ban an ósta láh go bhheicimiid. Hé, tá sé go háilnart. So, Cadart. Tam chun golará leis an ghéanfile. Ó. Ó, tá cínte? Táim, tá hicéid am na ghil go London amórach. Sin mu tá tú fósásta ghil in éanach lom. Bhín anmhuioch as ocht an takeíocht. Wel, ga men éonsa leat. Ach, má díchas mé go taon, oké? No bí bór faoi sin. Ní mis setá íchas. Thug Jason na tairige dat? Agus is cuma leis? Is cuma? Anis? Cynneir tú héine, cam am as búr an áil. Ní bheith mar gá second. Oké, mar sin, tá soim an cáir. Gur mád Róise. Oké. Bus le a hel na habertása. Bhí mud céachta. Ní ra sencad bhí mud dhéanana. Bhríseach se crí vins da bhuiach se amach. Ja, tá sa ham gymnise. Le a hel Róise. Tá Daniel ar stealaí mire? Díce tín rud atá sí dhéanú. Ó, tuigeann si? The war. Bhí gin bhfuil bhí cí rah seo, agus bhí feibbaníí.